Assalamu alaikum. Sürdük masirı. Tavan oysol gez maşan bu. Şezer tayçalık şua, tayçak sahdu Berlin'e tayşi sahdu. Cakar gala. Assalamu alaikum. Şevege maşi mokşi oğuşu. Так, Бейбарс, ассаламу алейкум, ассам вечери, всем доброго времени суток, ва алейкум салам, Бейбарс машу. Майр Манкари, Эдам грузинский, шут маштой, Вилпис Сукузау. Так, довели. Здравствуйте, Аслан, всем доброго вечера, все будет Ичкерия. Здравствуйте, довели. Спасибо. Так, Асланбек Тутаев, леди. Как найти одну давлету? Секрет тромтер. Валейкум ассалам, машло шадыш. Такс. Та ночью мата, я сдиканер, та ночью мата. Ирой ночью мат. Из халкан юахю, халкан орамбу. Тундел ночью мата. شادقة دي تعوسر دو خلا نيسم صلاة نوخش موات بيش عاسق يقدو عاسق دشنش يقدو خوي اما بيت عن نوخش بيت بيز بيت خنات عن عاسق بيت بيز يقري نوخش دشنش تقوش نوخش عن بيت عن نوخش بيت بيز تنديلا وي نوخش عاسق موات سو جانا قيتر دولشتان نوخش محتا دوتسو دخوي دال مولا دال بيرت كي دوير وملي لشتيك دال شيدو دوير أصلا وي تصاح ما كروسيل شير خايحون يري ويلبس هاي دويبر شول شو سبيكتاكل شي تاش بوش إذا يوجو وي تدميلاتي سبيكتاكلش قي هدو هاي شو سال ملي لاشتيجا وي تنا مصر يتديشتوخ تنا عام ديشتوخ وي سال ملي لاشتو تاك بي أسان وي تا يقي سبيكتاكل شو كديرس ملو يدينا روسيا يو ملوتيش يدين روسيا حلو ولك كديرة وي يدين روسيا واونا يا ملوتيجا يا خنبيو إيش كيرك أنت زي يدين روسيا وريتيش يا زديش ملور خايشون يدين روسيا تشني وستوباديش ملور شي سايتا يقير شي سايتا يو Единая Россия, Чеченская Республика. Ладно, Оркош. Так, народная программа. Так, Аусой ваш мюльшбо. Партия, лица партии, Аусой. Он думал, я сейчас председатель партии. Медведев, Ухер председатель. От Чеченской Республики, Изо, освободилась. Президиум регионального политического совета. Так, Байханов Исмаил Баудинович. Дагайта Мадидзер. Президиум регионального политического совета Единой России. Кушуйшин. Джимсак. Так, заместитель секретаря Чеченского регионального отделения УГР. За Единую Россию. Цанхел диз бова Путин не Путин устазул на бож. Медведев Ухер Путинова. Так, секретарь Чеченского регионального отделения партии Единая Россия. Ушукшун Хару. Ваш ночи силар да эрбойлаш бож. Так, цака ушун.
قو حالخلجين كليتشكا أرف جرء وبوش ورسوا حقيقة يا مجمع دوي حقيقة يا فاز بيو على بطيق دقدوشن بطيق دوحر هو يقوى لك هرو حاجيتنك إيش شاور بوغ سندوي أنت شيشان ثاني هو ليلش سولت بطيق كنال تاع أوكرانسكي تاع подписчиков تاتي لرخون شو يوخشيو أخرى آدم ديميرخانة أخرى палачу قنزة هرنا بويش ساقو يدين روسيا депутат парламенту قن شي فاميلي نيست عيازات ساقا депутат تور تا دينايو أدلان Аламадович руководитель так Димирхана Мировой депутат Государственной Думы руководитель регионального исполнительного комитета УХР Чеченский регион заместитель секретаря Чеченского Динаев Адлан УХР Арнабу Россиец вайдай ретлуш 300 тысяч вайдай анбол Россиец баретлуш бош Кана Кан бис просто уважаемые людьми номенклатур хилляцен просто. А то, что военлог это декамдар военлог, хильч, ну укульч цельч, кэршей депутатские привилегии, статшей возможность бюджета ее пилить, дуется, чудо, что попросить, нужный закон принимать, тогда за это благодарность. Та разные вечеринки, школа, конференции, школа там бесплатно, я умею еще. Та Харару, депутат парламента Чеченской Республики 4-го созыва. Аусташ. Жамалдаю шахидугар. Харахита ряца. Судья ورق عامة هجينات إيش دعوير واحد سال $1 судья ورق. زين Лабдиев. Цаку Валид, заместитель секретаря регионального отделения партии Единой России по работе с обращениями граждан, депутат парламента Чеченской Республики 4-го созыва, член комитета по вопросам социальной политики, здравоохранения, спорта, член президиума регионального политического совета Чеченского регионального отделения партии Единой России. Занелабди Угар Хара Охакаму Хейзуатер по обращениям с гражданами, ну, видимо, не светится. Так, Угар Кадырову. Глава член Высшего совета партии Единой России. Гуштукшун. Так, Шивешикантау, Югуэла. Так, Кашлюна Владимир Александрович. Короче, шабеш дагайт биста хлит дуй история. Единая Россия, и цивиль дельчерой. Хош вайдой шбол на обои цена бог кечбеш. Любое преступление есть государство, но закон что принимает. Обязательно в порядке. Ну дальше государство дует. Так, и парламент бошел, и партия и Единая Россия, и закон принимает теш. Уж шадигнистеш. Хайян, партию Единая Россия. Путин сквелланю Лужков варцую кашайл, войдой поддержать инхилёлик. Казнакрачи, КГБшник шибуй, царь сквелланю Единая Россия. Харнаха против бац, короче, войдай Арцаха Усаидов, тоже Единая Россия. Селимхан Магомед Саламович, Сахау. Вождуха Беша. Рауцак тоже Кадыровец Агергал Уматсунара. Так, Халадов Раушин. Хучиеву. Архучиеву. Наной Алагу Бина Темлоше. Темлой Бала. Мюльша Баряцасу. Муш Алагу Бинаной. О, шун пенсия шлуш, шун социалшу, выплачешь. Шул беш, тходай адойш, бош, камелдеш. О, богар вой, ах, слушай, хучи вор, хечи вор, сасо. Харвор, лушвек. Нану хабайна, зударшан. Короче, отчет деш вор, раскшан, выслужиться деш вор. Уж бойш бой, кентин бойш бухар. Ахш бу, бех берш боцеш, мисарубки чвал бош, у КГБ, но бэга бош.
باخ خير إدوا غاس قوق دا أربوليش نعبوش قولا بوي نانوي واخوش إيش بيلغا بيش تان خبرش تيجرين جيب سجوهر أقول شانوخ شانوخ أقونا وش سجو شاليل رومحتا إزبادي ديش يشتخبدات أخران تيا دعلي جن شتيل رموت خند قاتشلس نوتاندينا نوش مخم خادر بوتنا مسير أقل هوش نوش مخوش شابش بويش بو هذا دلجريو короче говорю Единая Россия выбор шешбу в подтасок шешабу короче говоря шейх далуштек дешбух так хаусива шуязда ассаламу алейкум ассалам всем ури ва алейкум ассалам Nemo, zdanje Mašo ovdje nema. Nohću, alaikum salam. Выборшим, я моя эти Россия, кажется, совершим спектакль мой. Więc każdy szrena, co każdy tesli, ty bosz po nachma bujtiga, więc демократический, кому меш, свободная воля изъявления, вот свободно меш, хай кажд тош хельча, и он хайело кандидатур, не ука харжи шеять, и кандидатур шеш меш, цу список шукри качи еще. Шаек зачистить твое поле, шайнаш биебацальш. Единая Россия, справедливую Россию, ЛДПР, Уайльча, Хухоржерева. Ну, мела хайн улы хиета кожи, цауича илу, цауда, цагаду и уда, царшен лучау дертуе. Цунде выборша, ша выборш хиласона, цу выборшен ты качли хуй, что хума ша дега нарушение. Ца демократия, свобода, маршруя, Россия, хилая, خير تجمل статус делир Советский Союз юранчрен из дадела уже из خير تقول штадела из цундела яцле выборш яц цемелилиш спектакль ю тоқому харжан дуи тоқому тишам белибо из наглый эшбу цаму тишам цебел тишам ому масхада останик белир قيتانا ديك ومو بلا بات سلطة خارج مش خلا بات يا بريزيدنت يا برلمان ويبو ديبوتاج نسوم ويشوك تاع حسين إسخان و конкретно تاع بوبيش قيسون ديبوتاج تاع بويزوي تاعهم ديش хотя бы دوي تاع هم ناخ كلتي انشون قيتونا قيوما دا تاع يوخي حاوي انشون تندل قوي بارلمنتات عمايات الشيء عيل وقش سبيكتاكل شيش أصلاً ملغى فارم يا إيش ياتستي وي يا أت تقاتشز دو تيوي ملغى فارم يا إيش فورم بويا وي موду хайшун حلا وي гражданское общество خليس وي واشت قد حرة четко قيتم خلبيس وي بتشاقيو وي لحتا دو وي بقونشو أتونا وي تش شابق قيت خلبيشو ها и почалкият сун خليفات يزي в составе России خلвиз يقي خلвиз على ديت ولشيء إذا يوق проблем дальше из тундел дютич ду тундел юк дуэллан ду его не прибугам беш зараз данисту до шума датис это шерш канистел диза крилду ашя дега посмотри ну дел арье там бог бо قيت شوك سيرو قيتا كرو ويا يفورم شيش وي يش خلشة وي برت بوجي ديس وي دول دولشة تاق
أتفورم شنا إيش أتلاجوا تيز سانت أبوي نخل بيز إز بول بوي مسارة تان سجليلج ليلور بوش ولا باتز إتسجل ليلور بوش ولا باتز قباي إزر ما وي خذ قباي إزر و ملا ديوش كيجش ناتا مسارة ليلور بيش ولا بوي وي هنس أحكنا هذه اللي عدي تشق داج إز فورم إز دني خيط مدلي ده اشتمت حواش جورناليست ياز دوا قيش ناغن جوا تيك باخن بولتات حكمشن جوا знакомиться до дигду ишт лилвиз но вей хун целил цахасон он чуавает на представительство хиллашун массу международный уйор ОБСЕ чуа Европарламент чуа ну масса нацат маз хиллавай إيش مجدان سقوط شواتي مازنش إيش هم ده سقوط شوات حقيقة يا مسألة دوق دلنا شو تيبا دعدل بوشسن عشرة كيلو بخل ديش دكر شادقة حجر يا إيش دكر إيميتاتي ديت النستية شتات ناخل إيشو قطع بلابات بيش إز بعدك دكر неприятно دلا داتا تعنينا я сей гули далурдуца, бо я дидалу шоват, со я сум я хаат сахай шаш добочер дич бааду шаш дадишт. Ишта галдалду qarhal галдалду расти агентуриу шун мелизе аз дич тишеру доч. Дич дуй ماني مياتستيش паранойя миатстиш алдаг доордош иш дух агентур шаю причем он дага доордоча хилаца ез алхиеча қиечвега қиечвеш дух шварт бу аташ бу до лучших времен бош атина гуляу бош так духа беш и аташ беш беха бихтан аша бу ца он дальше право-лево шагерч раз уголовное дело это хаекш это хаекш он дальше туан беш юqelел наха وين مخار إمارات كوكاز قيقار يوتو إمارات تو цацум штири короче по факту террористические движения ёлшсан умболарqa даже хай президент Суэна, президент Уайцери уже до Кумара поддержать, уже президент, уже террорист сан движение хочешь. Так о Западу моду хушду, Западу шин выгодно дала до цулта шин выгодно дается цигасин цехалела аддут Сирия мухилер венгир, Сирия Аш Башар Асадан духал нах эрбольч. Цу иж разогнать бич. Западу поддержать ничего дехка массу телевизор что агайта гой шум лидер айо уже гена дал сразу Башар Асад датса вахквил гена дал هم нистельч нах дуку балбу бельч так утун интересно датса листа бойлер все из та исламист букаретиш бута исламист хилит рерч сан специально шлил der на бойлер тига та Запад юхиорио чау. Дуку умш дуку задуй. Та Запад бехтиче. Цаулкуз. Запад. Массарила угарвуля егилшу Запад. Бех бочет, но массару хуюка дол хола хайшчена. Инц Украина мадир из Украина европейское направление. Украина вообще то мунбейлер. Украина гаск таможенный союз Дюльбар, Беларусь, Казахстан, Украина, Россия. Европа, ну, Евросоюз, направление, Европу, Конституции, чуа, изменения, хитсмашбина, Евросоюз, направление, халоцер, ювайэл. А украинче, идизер, Россия, цан лартауч, цан луар мадати, Европе, Западе, направление, двигаться для эйлер, Украин, духовольная. Так, цутуал дал мадари, президент туат, милори. Цу
Ющенко وري Ющенко цوحل خلق Янукович شапот писать дир дуэль Европе Евросоюзец об интеграции кирт барчабеш кирт дезидо и küptse tadin tutuğol nach era boyl student boylar da ara sen yittert adam erdeler zapadu поддержать bir şadek zapadu tu ve taşdu beğer tuam belç mela tuam satsbeş yuqa hitter Merkel Macron qbeş а потом начали шей пойдба юцулт а шей пойдба бюлбелер Германин выгодное предложение ир Путину цадахар и трубопровод ящик немч оплатить мах дабалбиш я юqa яшер муатсо и шей турб хаялешо а уже туамбел Украина и движение хич хал дучхена иш дешдер туамбел Путину и вариант قيتشو تيجايا يولج شيء شوتا يلر نيمش غاسخش ديك دو شيء شوتا يوم دايا اتو بير دايا يولج دا ماخ واباخ قيل ну короче говоря دوتس الچا شين بيد بحاي سرخ نيمتسوي ايش شاوك حج اوكراين ديل دوشي ديتس نومش ايش уже ديتس امريك تا позиции لا صغرت الامريك نومت ديناري Украинцы, уже дадельхи, ну уже даккит эмшхир барк, уже патриотша, вейт эмлосан, лига люш. Дуал гасхшан, дуал туан бин болна, иш лига люш. Чу бюхш, бай абойш, ица үч. Юхшайн юх, дуал бош. Уже из дючхир дарк, цик Америк, ну вот садиняли. Иш ца двойной, тройной, пятерной стандарт чугол дунянчо. Из вайн ха. نوع قيت ديز ويش تديز شادي قدات ويتك دغر أتين فورم أو خواتشك منو كاك نتيوي من واسوي خيط ورخواتش فورم عدي أت فورم عدي وي تاسبانتان شادي خلا دو وي просто وي دوي خايتر تيجاين دول حل مودو وي ما سنا دوت وي دوش цело, وي глаца дух, وي харцу юйцал, وي форум свободной России, давар Каспарови царинём. Тига وي дош цеделер, وي чудитер, яш чудич дакки деш, иш дуцер бог, да, шу дош цело, дош дельч хатцан шаш, ишен буй. Und elch duhal el hum dat, тигам el дуқу humшдер, وахиам. ولا يش سيغتلوش ديت دوليش دقومش ما دوي وقال 100% وين خاخوش وين قاعد دكومينش دقة وين قاعد دكومينش دوتش دقومش ما دوي تي اخ نو شو دق هنس جوشاش ديمقراطش بدو غرا دو وجدو نو شي تاع بيستخليتال يوات بيستخليت تلاق وي ديستخليت وي الجا ديستوي تسخوليت يختوت جوش أو قيقر تقيقر تسأل ديمقراطش بوبوش مبوي اي خير оппозиции يبوك وز يوروبيا يكتانا مدوي ويوخ угроз وي индикаторيو реально إيش دا دوي وي هنس حقوش تجا وينا دو حرات سير موت بويس أمريكان شالنا نيم شالا فرنسو شال مساريلا ديكتشولا не только موت سير تير بوغ بويزوين دوي تير اورم بويزوين تير شور دوي شادق دويز تير موتاخا وين تير سيستيما يويزو شادق دويز قويتا абсолютно церцхил заинтересованный датсвой аху объективно хулвай дуйцак دوي حاجدولج ицун дела цана вай үштига дагайт ну вайш нохчи бома буйт хойца бала бир буцертик тац нохчи яуна ал кадыровский наш балу ищать полностью дискредитировать бинаш уж балу хаусер буйш да такая чеченская интеллигенция демократическая бош да полуправда ютяш буй иш балер а полуправда ичет а гаск бо вниз хул из вай эран хулк так вай хэгдол ба гаск бо чунти вай дахч
издать, вой граница ю, вой территорию, вой латду, вой камду, мотбу, почалк, шадол, ишмел, вишек, должду даваттен. Цутир вой дола, вой эшанду автоматически. من جوا خلت وای جوپی وزربات وای دینش وای نخ بینش وای جوپی تو وزبات وای شلا دویردو از جوپی وزبچیر ایتره داتیز داجی зависно дерматсон وای جوپی وز برا غاسقي وانت قاعدين نجا ايش داجي تشيري يترى دات تسجع غلاون ميست بوغ دوي تشيري بوغا ميست دات نيمنا ميست بوغشتل دوش إذا يهوند يتشو تشير تان ويتا ويخ تشوتا والله داجي تيرش يغان ريشاني سو داخلي يشو قيلو ين ستسم خلبيش بو قيلو بين Хар преступник, хар террорист уаль, европейский, международный суду дадин, дюня не укарлил, что килу дадиш дуй, вай нохчи чего дадиш дуй, вай килу, дюня не укарлил, что килу дадиш дуй. Уж бельча даже, уж кивай китягер вай гжвапца дела, и хун дешто, теат и бохчер, да докца дает деш дуй, цунах повтор цахалит, и цадич повтор хульшью. Is обязательно идиш ду, иди лур долш ду, дюгар долш ду. Цаши куйоч. Дал мула, нохчу ас дюгар ду бог датсис. Рицхила аса дюгар ду, цахила кичер дюгар ду. Is нохчи қам долш да лацу на жвап диш ду. Ахвай пачалки тохуль, давай защищенный, вой лардеш хуль. 100% гарантия, всю жизнь, дюнянчу мельвех. خوم شا لرد دیش تو شا تان راسق شوي وي لردي العدلش ما دوي وي انس كديرو سوقرا شاش تو روسيا بوخچون تاع دو بوتينس بوخچون تاع بوتين الملك اخيت ما خاي وي نوخچ اومخ الدنيا نيوكلير международные институции разные рум дацари ملور شي يرمولوس ديش حبوخ ما بويش işte die dukça derse şadega وين ويش ددي شتوق شادega اخوي فورум شخريو اخوي شادك خردو дах согласен, например, поддержать твою вещь, идею поддержать вещь, идея. Саг муга хилищу, гармол хилищу, хайрва лищу, волищу, цонгшилищу, уахилищу цусаган. Наша идея главненак. Это идея, но хадалин дуар, вошадик, а ты идея, но вайн хула, вайн безопасность ло, вай дайца доит, вай культур, вай адач, вай гилхш, цаму нау алуцаяш, вай пачал хильч, цу пачал армия хуль, цу полиция хуль, спецслужб хуль, церлер до цер вай цбалбу, غاسقش ديش ده غاسقش تدوين دول تاش دوش شاي بايت حبو اوكرايني توامبا سيري توامبا ايش بو كيجي ناخ عاما بيش تسند سبورت زال شي ماجدكش يوك ماجدكش تاني شي ايديولوجيا ولاني نوخشي دينس يوريوش بوي دينس چو بوي بوك نوخشي نسامم سون حقين نوخشي بو دين لرديش شي لرديش را تايب بو بام دين ثاني حكيرتشو автомат наеллега ма и автомат цанума направить то виш ма татуиш ма и робот мавати сак цун чуюш программиу цун деле мэжша дуайца спортзал ши и тренажерный цели чаще полк Ахмада Кадырова полк ФСБ та Ахмад Кадырович полностью войца еще преступление шешек ФСБ кварт ФСБ вот так дальше военный бой горы умры непосредственно темш беш на бой беш ишбу хинц улет эмлой бат свой харбу ал темш беш та мехта позиция больше так
نوخشوا تاق يتملوي صان أو بروت سد ما ديزش دلش شيء تابو بما بيزي ويولات بيش ده تملو خلا يا صان إنترنت شو صان دوغلا شو ميازنا رس خود دويت شيء صنا ريزولتات يش أشبو هنس مسنا خق أي دويت السمنات تجوده وي باي أمبول صح مس وناخ تول حلقة باي أمبو شنوي تول تها باي نشنوي قي دويت السمنات دادل شو ده ينوار فيورال باتش كاباي نشبوتشا تول تها باي تول حلقة باي صوت تصديش أدم حش دو حش حبوش بقش هنسا بروستا وريمنا بيسويتسا بات وي صوتي وي دوش دقا إنس تقونا يو تصولي تيوقير حوال يو إشادة كي قديش متى دوش أي قديش فرشتا هنتي سليمان سان تيوقير تحوال ما بيز أتصل ناخ بويش تيوقير تسليمان بي ما تسوال يعمدو إيه حوال غرج دعوة تنشادك وادوش دا يزدش تسوال تبيز أتصل بولك أنتي دوقا بول تسو كديروش تبولك يقع بولش ناخ يزيش بول ناغن يقع بولك أنتي شور داوين وشوين نانين يشين ناخ ما بوتسو يقع تبولك ها سقيتشان هرخير دوي سوسو وير هرخير دوي وير دير وير بوي شكو بول إشتا بوي باخش ما بوي بعدك دي تولج وير ما ويتر هنتا تارا اشتنا باي أندوية تشمنات تقودا هنت ويل ناس تهمان تار هولي هودنا دالش تيجا ويل دق ويل ناس هون باي أرتارش سليمان يتا دقو ديتا نوشمو خبر ديتا ويلا يور تات ويل يور مو هندوي هو خوات ترتاك هم تسويچا ووش موي تغان اشت ستوسك وينق تار تخينا سويك حايل إنورمات ستوسك سليمان خوش قويت وينا نوع جزيتان خي أنت غيور فاميليو أنت هوسش تار هدوء فاز بايو إشادك ديشك فاز بايو نو رازنا شيء تشاشك دا أولي حالات أول هرناخ دو إتو أتسليجوات بيشا شيء أديل شو تنات أصلي ديت ديش ماجد شوا لدوش إنترنت شوا أصلي ديت ديش أنت توس ولق на простушку под наблюдением вот то латвиш. Та Сирии связи ахуль дуатта хульчин Сирия яки хуль ваш хуль цанит эмлу ваш хуль вин дакелва ки хуль ну дуку разные ситуации что хурцига нах разные кегина букиш 20 18 25 качаза на бутрай ичо качаш дук бат вообще ценюга ФСБ ну де что еще это цара фамилия жда оли задержать будет разные отдел что пытать беж допросишь цак хахуетит хочешь де шуду حمل تيبان وي غير ملوك دوي هاي تا قرغي نوخچون شين بي خا ايشوچتك دوي شيهم شي چروم بي خا ايشوچتو يوم شويت يعني امير ولا امير بو الباي ام بوتاري ناخ امير ولا تا угроза для безопасности ولا теракт мичаир бомб ва мичаир حنس وحناء واستمرش بوا إخيات مديزي حجار نشي تيب نشي حد سميني دريو أخياتيش ماياتي تيجا يوغا انت تروي بولكو حالي تنشارجا تحتبش بياتي اختنك تروي بولكو لاتشو باي سو شي باي سو سنخل ميكشو تيجلاتك تحتبش بيات تحتبشان تو أغروزيو تنا يشيك أوتسو بيتكشيش غينا تاشاش دعميل دينك حدل مديزي حمدوتي ناخ حيز بيش جاوك موتغولي ويدرجي دلوش تاديشتك تعتبش بياتي اختك داش قيجيرز دوتش دو تاخي و ürbaya boyu telefon üçe Moskva dayayt военный чар далой военный чара şey Moskva keçiş grupyu ens Вина qoytsak
цу койцаган уже кетчуна койцагу Москва аш ГРУ военные. Внешность роста уже хамагайцан много шаш казнит вируш. Потому что казнит беш-беша фамилия шахайо ит ФСБ, ну, во второй полке. Хая эча цюнцяне подписка они выездиют. Так, вуш беш чуабич бу, чуабохш беш. Койт эмиру алцаш шей хажнак вик ячуно койта, цега подписки азвет, уж дабович бу. Где логика? Да, дагдох, перу, чуабохш простой сал джамаату и шабу, маджахиеч буш, банджахиечем, бацюш, это простой, недовольный, диссидент букуш, не согласный букуш, до и ситуации. Просто дин дюч цешеш, дюцек. Аз дюцек, просто дош масазол, иншаллах, дал мула и олцер. И разницёч, цу айдлан рейсбоч, на букуш. Амиршан, эга подписки сейчас ёйт, не выезде. Подписки, ты махаехтен, ты вамиш, шует. Уж бой, и цель документ, юридически уж дин бу. Баянца физически, баянца юридически уж дин бу. Und als подписки цель кюктайн. Цель акирту, уж даугетан кэр винуат, даугетан. Так, цель шадол документа, Москва далой, телефон ши изи далой, уж Москва дауа. Военный человек. ФСБ, ну, военный человек, далущий. Москва ишти койцаг, по моим данным, байсаг уца цугайна винак. Байсага целый ротью, но хаюцарва койцаг. Сулейман, второй полк, Сулейман, служитель полки Абаян был. От койцагу. Цера киечти паспорты, 6 сотрудникши. Уж ночи хиламекш бу, سيلي أرمانش رازنة تايبان واي موت عم يقبتا يالبتا عمش بيلا بيس موت ما هاي غاز قديش نش دوش ديشان يقويتسك وجه كاك بودا بويدا غاز قديرة وير كرا بغان سير كرر سير بات بيسكايلت أخشى دلتان تناو أرباخ أولي لجندا يوش إش سيري تابويتق قويت خليلش يبعي خليلش إيميل دوخ نيتس بو Ночью йол авторитеты уважение, лерами хащит, цу Сирия, томбюча. Цег хадован дол герзи, цег хадован йол финансирование, цег ахин йол информации, цег йол дисциплины. Шашули йол да дирт эмул васки кадровый офицер шмобу, цер иш табоч беш. Так цер уже хуз Европе, хачу узбонах. قيت شو مو خلي سيتواتي خير كيش تاني إيش تديشة تان إنها بيش باتر بي دوخشة دات ساتب تبي كرينايات تا نخ بي أن تعود دهمش لي لنا باتش قيتان بريدويتي نو مالات أرا بوي دال بوي إنها قيل بان تا دقيق قيل دان أتان مهتنا سيري ناح دابويتا شيء تسميه تات أختي وخش بيش بوي Европира, Дуглаш беша, Диндюч беша, царь переписк, что царь стинаца аж отдел мою целый ФСБ был беш. А царь шанюха гулбо арбу молодежь гулё, кичанар хатибахта, халабахт наша агенту, шайк хала гулё, ошен туешелш деш. Саши ваш дахелган сухвит связи авар цад чур дацакелгня, например. Сухвит связи авар связь хухил махайцан шашвин осаги полностью переписка айладица, ну шадегат. Лецалоч, буки. Именно Игорь Хвостикови ФСБ по Чеченской Республике. И Болбинаш, и Нахбу, и Висмурадов, Абузаид Висмурадов, по кличке Русский Патриот, Райский Патриот. И Стигуэвош, Хажахош. Юх, поддержки Югойч, дуй, Кадыров Аргар, дуй, Аль-Гхити Таиз, дуй, Лилдин Хидук Царе. ФСБ, ну да проощешь все это время, второй полки. А и Аслан Ирисханов. Из-за цун полки и цу цигавиш. Бой цуи Ибрагимов бог шел. Турпал Али Ибрагимов. Кадырови, мягчу, шичу цауки. Мэр шали варихинса, кинакватини. Уж бая, и гуч дальчултя, и Аслан Ирисханов,
и Турпал Али Ибрагимов еще ФСБ ну эла оли держа халбох цент идульшду и церди на элхушду дам цер дам адини исполнитель шмабуй но они хинц асхаючо шел систем тяхтича отцелил механизм они только маленькие исполнители да кровавые страшные преступления церины но цунт я лечдега кидок инзери страшный хумду цикшаш дабах Сирия под видом ИГИЛ шайла ИГИЛ халишу штахан غاسقي وين قروا مايو كان شيلا تعهوني عدنا شخليشوش شيلو اشخليشوش مقش تا идеология цер самая действующий сотрудник шву ишт Америка нападает да ищу цер Американ эскаршан на тильета ищу тигайол сопротивлению капитан да ищу дуккугум да ищу цер за своих убошук бехкан был ишт yok сложная система ю алхитсун о раскопать нектун гинага цуца доллага яхти улвельч это сложная система шу ахи бобир музыка да мола жюпи озер вот эрщо говорю массера цукру волчер да мола так хаусуя шо я да сарим далющун так Игорь Хвостиков бусал динт и лет, а я чубах, мадик брат хирварис. Да. И дуай дюйцак адохинс, высмеивать дешлик, мой дюйцага, хо ямада вцхиля, хо какие вцхиля, хо ФСБ юқахиля, хо мич разница гульцан. مج واخذ إن شاء الله هر وجه أشخنا все هر براتو туда-сюда оле إيش تقولش مداتير هم просто так مج واخذ أشخنا هو إيجيل تقول просто مج واخذ أشخو تين بوسال بسك تقول يا تيراريست تقول يا تين بوسال بسك تقول كيف تراخيت دالديش مدوي это внешний атрибут, рукой, мелочь, ну, инс мела кехта уэй, да, мола, уэй инс. Дикнак бихир, да, инс, да, мола, док тешан дук уэй, дикч эго бихир, киум да дверзер, да, ца. Так инс, дерам, дица, шадегер, диц улвельчер, цути гадул дела, цак, сай личный он диц, рехтер, Duitser der Sins. Herum dolench dün da Tlatashich davigan zum Tuakietitan, jo Washich davigan zum Tuakietitan se. Sohot, no ist da mimma ljotam, ist da ui ole, da как будто кичу мандилоч сандавиген, ist den da wanda hish bolla дукканю сон тус дella сун ФСБ, например, вайца шиканалду оккупационный. ЧГТРК Грозный дуца, из-за чисто Кадыров пиарит вешли что, из-за под ФСБ дудам, ну Кадыровый контроль адуй. Его Россия войнах дуй, Россия вести дуй, Чечня дуй, это канал дук Россия. Из-за чисто ФСБшный канал дуй. И канал де не котрюрт, сашохал думаю чуксуе. Бахка бахкан цик interviews üç zum Schnellitze. Diwa hal jurtar goturtar нашхой центы вехши ну информация гулящу про меня был бешбой сун хушду сун делаешь возбудить тениха сун сун административный уголовный шадега шайхик деш бохшбу Цера, ну, хатсон, сай уклили, шик ФСБ хатсон. Сайн тяялегу, шешсун тябойл бумач, на самом деле соу цент тявелег, соу иш разоблачать бешвег, соу иш жюпи байлу бешвег, байли вег.
اتسان مت شاش سون شاش ديواش قوليش تا تشاتش وابيش تو تشاتش تناخ بوسويت سوازي بيش تاتسويت خبر شويتش تاتس توجه شاويغ تخا تاتسويك وشاوي لان فيكسيرو تيشو يوغا تاخشيش داوكسا ميخش داوكسا داوغي تون جو توكيا جو نيت بوتسون هيدو قيوج جينوسوني وزاترا ميخشن زوديال ميخش كانتن زوديالش زوديالش جوانسو تيجا جينوسوني داويغن شخينا سو تاني تاع كونتاكت تاعوات اس شاويغ ادو تويتانو ندالش تان بروبليم شتخليتا تاع ترزغلاتش مدار الش رازنيو ناغن باغا اشتلا اخدا وغن تون اشترا زيدي شو ولا اشتوما خز ну короче داويغ نير قطا ماخش داويغن هيزونا تروح هيزونا توكي تن دقو короче نيت بنا يوغ سويك تو تبوخ شا اروال شا داويغ نير تبو حوالي نير تبو تعاون تبو تسواد باقيش بوخ تو سويك شا داويغ نير شين راوجا خليلا تاك ناخبو تنتي اصلا بيحكيو سماحتي ارتسوي وي تخلص ايس تا سماحتي سديشيش كان توقع ورق تان غينا هين ستاق يرقلو دات يا تنتي يا تانيتا هون الش إيش بيه تاكو ما دلور دات ولي هو قيق دوتيجا هنس أجا ساخانو هنس أجا ساخان دا وردون تقونا ساقور دال جيش دول حاجة وان شاتيجا داوي لري دال جيش دول تن تحقق تن ديوا شو عربي أجا تن جا على أرسون سسيهم دلاري ما أصليشنا دا سوازي والشجات ويوقع ديك ستعيش توما تصغير خدمتك باتر يساي هروق أروال يوشوات سو ساي روق ديش ساي بيت بيش ليوشوات سو تنا وشيكان توت عربي ما وشيكان سايخان أجايو بوش إذا أجايو كديرش تسو سو نتاعتنا هم توس دل داتر أس وجهت ويشغل سجوي ستغيرت نين وياغو إسا كروتشي جواريا هنتي أصلا بيك بوغي هر سايخان أجايو بوغي هر شيء شين شدروجو هر شوالن شخينا أقار شاش شوالن يوق سايخان وقت شخيهر أروحقن إنسان شيء شدوهتاو تأخ حلقة تعرف برورق إنسان ووشوي أشبوش إذا وينوشن تا وديش ودغيش شور إنواليشن تا شهر ديدو وجديدو وقلو تردوال تأتونا نيش يشا تقنا وستور لديت ديش دور Sen minūtes sogurdīleš. Zēlim tadēju, taždēju, boš tā neostu. Iu ats repira neizjētdieš. I repira neizjēt un do syets su klipčua gindēl, syet svez juhi an neizjēt doiču. Is šēde kardinīru addieš jūt haguš duqis. إز دبرو لوش أجايو سايخانو سايخاني كأنتو تزيل من يخيوال إكأنت ساجرجر لالو شوق نيناو سايخاني كأنتو تون يخي وقت إريبر خل جا كليب يحقن جا توت هنقول دل عين جا تيجش دعوة سيرش دوش تعواليش إزيلم بو إتو سواد بقى وتاري والن إزيلم ودقو دالن تجاتا نركمان شي تا شي تا بيلوي تا دوجين يوتو سواد بها ايت تا شكر دوش تا شكر دوق خل اسواد تسوخين دون دا سيخان اقايو عربي عيوغا بون سونا
قلنا проблем يا غيرشن قواندا حيشو سايخان أجا إسويازني و كديرة وارتاني شون مثلا خوش دو سو سايخان غوبا بوالبا وات سو أجايوان غوبا والبا وات سو تحنا سجن غوبا والبا وات نوخشي مبوي نوخشي حيز مبي والو سو تأخا أرتوي وارت ديجامس أيس قاستدو إسايخان نيتا تخينينز بولارمي لارم تعاهم تديزر خصون تسايخانس تسايخانس ديجا تندر إسايخان أتايت أصلا بيك أتايت قويك أتايت شاويجا تتقيتش دو مموتلش شادك قيت شون وزا شادك جوش دوشون أشليليش ديك وشون شو شاش دقي ديم خير داتر شاش قاتش سيتواتيو نو اشت نيس ديلا قريش اشتو تديان تون ديلا تعنيش ياسنس سلوچي خلا قيوخي سايخان اگايو وشون اصلا بيك ارتويو وشون اتدايو اتجدايو بوشول ازيلم وشون يشابر شما قانت اوالاتش قيت ناخبو كاردينيرو وحديش هرشادلهم تون ديلا شوت هو تديز ديكا تديز ونوخش هو هم دلاري اس اردحتك سي ليچن هم دلاري سو اشوت شنلوچ او استا ديدر غيلقا ورواتر ناغل دوقر داتر سا دقزا تات همش نيستلچا تانا تتسايق تانا وود واشتا الا سايخانيا حاجه تاقا يوتر ووتي خاسون دالش تنيو وال متكبات شو متكبات نو هذا اس دالش دقائق ديش خطابه بوزر عيدلن خينا بروبليم شخلا شونهم خدر تاخ تعنيش ياسن سلوچي خلا وش خلا كيك بيخكي ناجي خولي اولي دادورز ويهم نو تسويق زميشن ملوم وجاي خو اردوشون دالش صدعيازينا دوشوني شادق دعيازين بوغ روچكي تاني по каждый هم зафиксировать динду таца деллас кузар айдлик يوم но нохчи матлат ца дука сарал штуэлерса да элла архич баадо дуи шта короче خيج بعده هم خيت دلش تحقق جردو وايد الخيت لردو دال مولا هريش لاتر دات دال يعجون الله دوال وايد دال وين تأويشتول وين نبيكا تي يعدو وردوشتول هم الله دوال وايد تاتينا ناخ تاجرجل ناخ تقوم ناخ تعدين ناخ ما دوي إشت سيتواتيو دوسا ديت يشيو تشومش دو قيوقي موشتات دلوم سيديت دلويسن خلا مكسو يتسوش إشتون دو كروش جوارا خايت بوخس مسرقة سون تاع أخوتي الشيك فائز بيوت سون تاع كديروش بات تاوات نتسان غديش تير كرول دديش بيش أسيت دعويش بولنا بوشون حال دعويجان شينشي تشغى هيت دعويجان والماخ تشغى تعنغى س يكونتاكت خيريات قيتسا لوبوي دعويجان سكت سقيو جيزني قي كونتاكت خيريات وندالج سونخا تار هودو دعويجان شو دا سجي سجان تاخ تبديلا هو سجيرجلنا ديتا سو نخبوش لودية دو تار باغا إذا بقدات Duitser krir du tsärit kest goich duitsum liler du dal mola dikch euro yu arstoich noch chigam und au du qadal mola meger du da dalshi da yusha shu kommentares
Арби Бараев, ассалам алейкум. Ваша Асан, почему ты поименно на этих людей не пишешь заявление? На стукаче этих палачей. Этот вопрос я уже задаю каждому, кто занимается нашим делом. Арби Бараев, ва алейкум ассалам. Язда заявление, язда. Ха ишьон арби. ха юса тамо махбел хиян ватшон. Со тамо ха ал хиян ватшон. Шавега вайкича у таган со любой момент هو خلا يشو تغان президент охран шош по президент дабош ин мадуй хасун что это вероятно и сон шара хотя бы из дюйцек дадиц кибельч дох укр духал ишт вахянор но из заявления что лагором то содавал шума хитсуш мадати وي بقوا يوشوا يدعيت ديس وزا إشكالك أنت بخير باتشون أو يوروبيا ده المقلع نو كورمو ده ديشتوي كا هورمو شاشة ده ديشتوي ده وش أو تندل إشتندو مجردو هورمو يزدي زيولينش شاش بولشا شين هم دلع شيء Так, да, Асан, они попытаются тебя очернить через своих желательно. Дал алшвойла, дерей свой. Дал аттубойл ха гергал чан. Она дерей свой. Я лично на двоих написал, до Арби Баря. Мегарду. Так. Аслан, ассаламу алейкум. Что думаешь насчет тупых таквиристов, которые таквируют всех подряд, живя на социалке, бить их или отрезать социалку? Ингушетир. Ва алейкум ассалам, Ингушетир. Сум цацан социал. Вола, и он диц уже даже координацию на самом деле. Қиет человек, қиет кунах, хум дагер человек, результат дагер человек, қиет просто имитация деятельности делал, что дальше имитировать, дик такфир дал, ди царь такфир дал, чувай дин чурера цадол, чувай такфир дал, чуш цабол, шин бах, шин мато. Так. Адам Грузинский, Асан, чисто по-братски напишу длинное описание с твоих слов и буду спамить везде во всех каналах, блогеров, миллионников. Но самому це сам что айдир долж айдеш доит сам я максимально оглас гина стуман дуку оглас хилю сам худич баадали қичара адам и миллионник был и стрим шоуш тига вай ичкере уqдицер вай дойш хилардицер и Кадыров Цауч, Путин, Патрушев, взрывы домов в 99 году. Путин террорист, Россия империя. Иди тишь масана. И вопрос ты лишь, ах чалуш, шахур кцат вопрос луш. И вопрос, и ждите тишь. Цут я бич вал бог дох водар. Аслан почаще напоминаю о страховке 50/50. Страховка, думаешь, поможет? И что мду? Так. Аслан, меня тоже родственные хотели через Сирию пустить. Не учли мою маленькую дальновидность. Бо Аслан лорс. Понятно. Да, юхир.
يخيرة نو إيش دقر ولا ويتعني بيخبط بل بعدك ديش بيخبل تسلقت عننا Ингушетия. Просто меня затакфирили чисто из-за того, что я сказал, что Эрдоган мусульманин. И эти люди мешают нам в прогрессе. Асан дал это Бог колбха за то, что показываешь нас цивилизованной страной. Дерей свой массера борьбой дал это. Так. Так, эфире, сотники эфире. Я точно дючук сотник вон нормально. Так. Чечня не Россия. Шек да мадол, 1 миллиметр. Его мадол. Свобода или смерть. Иду к шедеге. Мегер до тах охтях таганер стрим сей да чек локас. Васхилчар. Инти долсун. Связи модиль. Асит дийцан амила сю. Хатили воншиач. Сошу цаница доуди шуачу. Доуди дол шуачу. Шеш дехц бориаш. Доч саншо. Споюкашу сун вообще шубейрша, шудуатри сун цагой, так шудоти сотишеру. Дала такше полный вперед ди цахамду. Сей бакуаш аслари ришун. Путин и Патрушин халалари диу. Хичан халалари диу. Сей лари лучул. Мегерду дерес хуль масера адикюэль шевеге маш ойл. Все будет ичкерия, да алмова, цаши куюч.